Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe. Molweni. Namhlanje make siye kumxholo wethu wenyanga. Ke singuYesu usixhobisa uthini nosifundisa uthini na. Usikhuthaza uthini na kuthi kwindlela yethu yokholo. UYesu okokuqala uthi thina masizazi ukuthi sibalulekile kuye. Uthi futhi asiyazi loo nto thina ukuthi sibalulekile kuye. Ibe unenjongo ngempilo zethu. Each one of us. Ngabanye. Ubalulekile ke kuYesu Kristu, ufanele uyazi loo nto, ibe unenjongo ngempilo yakho. Wawumamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wakho, ufanele usoloko apha ekuthandazeni kule relationship onayo naye. Umane ufuna ukwazi ukuba ithini injongo yakhe ngempilo yakho. Nenjongo ngempilo yakho. Noba ungaba nema-mistakes amangakanani na, ube namaphutha, usoloko usenza lena nalena, ufune uhlale uyazi into ukuthi uYesu is able. Uyakwazi uthatha zonke ezo ngxaki zakho, athathe zonke ezo mistakes zakho, zibe yinjongo kuye. Sizojonga kumzekelo wethu namhlanje. Sinomzekelo kaYakobi. Naye wayengazazi uba ubalulekile kuYesu. Ayengazazi ukuthi ubalulekile kumaxhoba ayakhawuleza. Hayi, zangazazi. Zangazazi. Uba wayazile ngengazange wabaleka waya kwamalume wakhe uLabani ayosokolisa phaa. Mosha nexesha lakhe. uYakobi mose siyamazi, ibalisi lakhe siyalazi. Ulowo iwele lakhe lingu-Esawu. Waqhatha utatakhe, okokuqala waqhatha utatakhe, wazenza ngathi ungu-Esawu. Wenza loo maqhinga. Simazela amaqhinga thina. Wazenza u-Esawu phaya, wafumana la mathamsanqa ka-Esawu. Wayemele bafunyenwe yi-firstborn. Kodwa ke u-Isaka naye wayethanda, masitsho loo nto, into yokuba wayethanda u-Esawu. And then uRebecca yena wayethanda uYakobi kulaa mawele. Ebe uYehova wayeyitshilo besesesuswini wathi omdala uzawuguqa kulo omncinci nguye ozawuphatha. Uzawuba sistering. Kodwa kwindlela yonke ke yabo wabakho loo nto yokuthi ngoku abaleke. Wabaleka kokwabo, ebaleka abanye, ebaleka ukubulawa ngubhuti wakhe. Ngobhuti wakhe wabona ukuthi hayi lo uthathe iintsikelelo zam. Utata ke xa efika kuye wafika wathi hayi bo, sendizamisile, sendimsikelele uyise. Ndimsikelele. Esawu wathi hayi, wakhala umntana wathi njena nawube akho nanye nesele, wathi azikho, zihambile kanti uhambe nazo uYakobi. Wancediswa ngumama wakhe ukuthi baleka uhambe uye kwaLabhani kumalume wakhe, kanti uzawufumana eziwesi, uzawudibana nomalume wakhe liqhophololo eliwesi elidlula yena amaqhinga. Wamqhatha, wasebenza nzima phayana. Wasebenza nzima engambhatali nombhatala ke uLabhani umalume. Indlela kaYakobi zange ibe lula, yabande kakhulu, yababuhlungu. Kodwa naye waba negalelo ngoba wayenomaqhinga. Wayenamaqhinga uYakobi. Kodwa uYehova akazange amlahle. Akamlahli umntanakhe uYehova. Andiyazi ingxaki ukuyo ujongene nayo, kodwa andikhathali noba zeziphi iingxaki zakho ojongene nazo. Akasoze akulahla. Futhi eli lizwi eli lizawubuyisa abantu abaninzi abamlahlayo uYesu. Abajika bahamba babona into yokuthi nje uYesu akabathanda, akabakhathalela. Batsho
bajonge iingxaki zabo bathi njena hayi ngengenayo le ngxaki angakuba uyesu ebengithanda. Uyakuthanda kuzo zonke ezo ngxaki, unawe kuzo zonke ezo ngxaki. Nange engazange amlahle uYakobe. Sefikile ke ngoku phayana kwamalume wakho uLabani, wamenzela tricks, ezo tricks. Wayewesi kunoYakobi umalume wakhe, ngoba ngowayemqhatha umntana angambhatala nombhatala. Kodwa ikhona into entle awayibonayo yokuthi njena uYakobi ngoku ziyakhula umhlambi wam weegusha. Wazibona ukuthi urich ngoku sele neegusha ezininzi ngenxa kaYakobi. uYakobi wayehamba ne-blessing of the Lord, wayene-blessing umfana. You can't curse what God has blessed. Uyathanda awuthandi. Ungambiza ngamagama, simbize ngamagama uYakobi, ukuthi uyi-trickster uyini, i-crook uyini, kodwa i-blessing yona yayiphaa kuye. Hallelujah. Yena kodwa wayengayazi loo nto leyo, ukuthi uYehova umthanda kanje. uYehova ubalulekile kuye. uYehova une-purpose ngempilo yakhe, unenjongo ngempilo yakhe. Zangamlahleke, wasoloko emgadile, ejongile iliso lakhe. Indlela umalume wayemphethe ngayo embi, iliso likaYehova lalimjongile, limane limjonga, limane limxelela into ukuthi njena wena kufuneka ubuyele kwilizwe lakatatakho. Mane sitsho kuye. Athi uYakobi mesithi kumalume kuLabani, heyi tata ndifuna uhamba ngoku. Athi hayi awunawuhamba, ngoba wayesebonile into yokuthi njengoku urich. And umalume wayengamkhonzi nomkhonza, wayekhonza izithixo. Wayekhonza izithixo. Akasikhulule Yesu kwizithixo. We-end times masiboneni amandla kaYehova, makhe siboneni amandla kaYehova nobuhle bakhe ezimpilweni zethu. Ke siyeke le nto okhonza izithixo. Sithi singapha sibe singapha, cut and paste. Abane singapha sithi suba sadibanisa. Xa umamkela uYesu suba sadibanisa. You are free from udibanisa ngapha, upetsha ngapha nawa. Khawujonge uYesu Kristu kuphela empilweni yakho. Masiye kuGenesis 28. Abo ke ngoku sizombona ukuba wayengazazi nyani uYakobi. kuGenesis 28, kwivesi, siya kwivesi 1, apho uYakobi aphupha khona. Apho aphupha khona, aphupha eseBhetele, ephupha pha. Waphupha naye zange ayicingela nto, ngoba kaloku yena wayesebambelele kwezi zinto bezenza zohetha abantu ngobukruku nokoyika ubhuti wakhe. Engqondweni leya yakhe kwakusagcwele loo nto, kanti uYehova yena akabona akajonga ngaloo nto kuye. Ujonge injongo yakhe, ukuthi unenjongo ngempilo yakhe. Ake siqale kuvesi 10. Iphupha likaYakobi eseBhetele, kwi-wilderness, wayesehlathini lapha. Yayingekuthi okay, asiqale kuvesi 10. Wenje njeya ukusuka eBhesheba uYakobi esinga eHarani. 11. Wafika ndaweni ithile, walalisa apho kuba laliselitshonile ilanga. Uthathe ilitye waqamela ngalo walala. uYakobi wabantu. 12.
waphupha ngathi ubona ileli esuka emhlabeni yaya kuthi xhaxhe esibhakabhakeni. Izithunywa zikaThixo zazisihla zinyuka ngale leli. Yaphupha njalo. 13. Wabona uNdikhoyo emi ngakuye esithi, ndingundikhoyo, uThixo kayihlo mkhulu uAbraham. Thembekile uYesu, thembekile. uThixo kayihlo mkhulu uAbraham noyihlo uIsaki. Lo mhlaba ulele kuwo uyakumiwa nguwe nayenzala yakho. Amazwi kaNdikhoyo la kumgulukudu, mgulukudu yasidlula. Wathi wathatha zonke, uyamxelela ngokeza blessings zikatata umkhulu wakho Abraham. Uthi inzala yakho iyakuba ngentlabathu ubuninzi bayo, yaye iyakuxanda ibe namacala onke. Zonke izizwe ziyakuthamsanqeliswa ngenxa yakho nenzala yakho. Inoba wazitsweba wathi mna andithi uyazazi. 15. Ndiza kusoloko ndinawe, ndikukhusele naphi na apho uya khona, ndibuye ndikubuyisele kwakule ndawo. Andiyi kukushiya ndide ndizenze zonke izinto endizithembisileyo kuwe. Thembekile uYehova. Asimthembeni nathi kwezi ntsuku esiphila kuzo ezinje ezikhohlakele. Ungavumi ube khona into ekususa uYehova. Kholo lwabo uYesu nakuYehova tatakhe. 16. Akuphaphama uYakoba, akuphaphama uMgulukudu. Wabambana wathi ngenene uNdikhoyo ukho kule ndawo, ndibe bendingayazi loo nto. Wayengayazi loo nto, wayengalazi uthando lukaYehova. Wayengayazi into yokuthi ndingazaze aphuphe abe nobuhle, aphuphe iphupho elihle kangaka. UYehova ethetha naye, emnika izithembiso, emxelela into yokuthi uzosoloko enaye, emxelela ukuthi ndinguYehova, ndingundikhoyo, uThixo katata omkhulu wakho kunye notatakho uIsaki. Esithi nje noba ukungayiphi, loo mazwi lawo ngawona ajika ingqondo yakhe. Inoba kulapho wazibona khona into yokuthi eyi mandilibale ngale nto yosoloko ndijonge ipast yam. Mandisoloko ndijonge ipast yam eyokuthi eyi ndandenzele nale. Ngoba yayi-turn around yakhe naye yena qala Yakobo. Wathi ngenene uNdikhoyo belapha. Haleluya. Ibe bendingayazi loo nto. Thina ke sinaye uMoya oNgcwele ngoba uYesu utshilo kuJohn 16:7. Wathi phayana, it is for your benefit, is for your advantage ukuba mandihambe, ukuthi I must go away, for if I do not go away, uMoya oNgcwele awuzukuza, the Holy Spirit will not come, advocate will not come, the comforter will not come. Ungcono ndihambe, it's for your benefit ukuthi ndivumele ndihambe. Wahamba kuYesu Kristu, wabuyela ezulwini, wasala uMoya oNgcwele. uYakobo phayana e-Old Testament ngenayo uMoya oNgcwele ukuthi wendela. So wena xa uphupha uzawuphupha ngokuvele apho ukhoyo nangoku kufuneka uyazi ukuthi unawe. Apho ukhoyo unawe, utshilo wathi njena, I will dwell with them, they will be my people, I will be their God, and the greater one lives in you. Mawusomamkela uYesu Kristu.
Yamkela, usalinde intoni? Nali ibali likaYakobe malikhuthaze lokuthi njena edlulileyo idlulile kuyo. Ilife leyayo, ubuqhophololo bethu namaqhinga ethu idlulile. Transformation, salvation yethu yoba angangoyalayo ozawusijongela ukuthi besenzani kwiphast. Iphast idlulile, ngoku ujongene nomntanakhe, ubona ubuhle bomntanakhe ngoku apha kujiko, akambaleli. 17 wangenwa luvalo uYakobe, wathi hayi, ukoyikeka kwayo le ndawo, koyika kwale ndawo, athi indlu kaThixo le. Aleluya. Athi indlu kaThixo, wathi undikhoyomela, ibe khange ndiyazi loo nto. Oh Lord, wathi indlu kayo, wathi lisango lizulile. 18 wavuka ngentseni yakho, wathabatha elo litye wayiqamele phezu kwayo, wenza ngalo isikhumbuzo, wayigalela amafutha galela ioyile. 19 wathi loo ndawo yiBhetheli, kodwa ke isixeko salapho sona kwakusethiwa yiLuzi, kodwa yena wathi laa ndawo yiBhetheli. Wathi kulapho wabona izulu, iingelosi zisehla zinyuka ngathi zikwileli. Iingelosi zezulu walifana ilizwi kanti khona, wathi hayi, isango lizulile, galeli ioyile wabekela litye. Oh haleluya, haleluya. 20 uYakobe ke yena wenza esi sifungo, wenza isifungo ukuba uThixo undigcinile wandilondoloza kolwam. Wathi uThixo undigcinile wandilondoloza kolwam. Wathi ubuThixo angandigcina, uzama ukutsho ukuthi uba uThixo umgcinile wamlondoloza kolwambo, ngoba uhambo lwakhe kaloku laluselulude. Kwakusafuneka ukuthi makabuyele ngoba wazofeyisana nobhuti wakhe uEsawu lowa wayethathe iintsikelelo zakhe wayengonwabanga. Wathi ukuba uThixo ungigcinile wandilondoloza kolwambo, andiphe ukutya nezambatho, ndithi ndibuyele ekhaya. 21 ngenene ndiya kumkhonza, abe nguThixo wam. Wathi uzawuba nguThixo wam. 22 eli litye lesikhumbuzo ndilimise apha liya kuba yindawo yokunqulela uThixo. Ndizawunqulela uThixo wam kweli ndawo. Ndiya kumahlulela isishumi kwizinto andipha zona. Yayiva ke le, akabejikeleza, akazange bejikeleza. Netha mbone nje, uthe netha mbone ukuthi uyava ukhona uthetha naye. Wathi uba uyava nje ukhona, bangandipha nje ukutya, ndiphe nempahla, ndigqiba ndilondoloze kule ndlela yam embi enje. Mayibe yi-prayer point yam nawe, sifunde apha into yokuthi njena usigcinile, wasilondoloza, usifihlile, uyasenzela izinto. UnguThixo wethu ke lowo. Wathini? Wazibophelela, wathi 10% yayo naphini into ondipha yona izawuba yeyakho. What a covenant, what a revelation. Wayayazi le revelation eyoba xa uyawava enguThixo ufuna ndibe obedient, ndikhuphe 10%. Ngoba uyasazi ezazithembiso ezokuthi njena he will prevent the devourer from devouring your crops. Xa uthayitha, mawusenza le nto uyawava ayifunayo, ngoba uyayifuna itithing. It's not your choice, awuhambi nge-choice. Kodwa yena uYakobe wayeko Old Testament wayibona naye, wathi ndiza kwahlulela
lelisishumi kuzo zonke kwizinto zonke andipha zona. Nyhani ke kwaphuma kuye kuye zonke zantlanga zase-Israyeli zaphuma empilweni yakhe, zaphuma kuye. Kwabanyana bakhe abali-12 kwazalisekisa injongo kaYehova empilweni kaYakobi. Wayeyazi loo nto? Zangayazi. Kwaba bantwana naba, andithi kaloku phayana waqhathwa, uba siyakhubulela bale waqhathwa, wasebenza iminyaka 7 esebenzela ukutshata uLukhozi, esebenzela ukutshata uRachel. uRachel wayemhle kaloku, wathanda yena, wayethanda uRachel. Wathi njena umalume wakhe wathi uzosebenza 7 years, uzomfumana after 7 years. Endaweni yobafumana uRachel wasewafumana uLeah. Nalapho yayinjongo, nalapho yazi but God. Wathi njena uLeah ngoba enjani yena engekho mhle, ngoba uyawava akajongi buhle, akajongi amehlo athini, akajongi ezo zinto. Wathi naye makafumane umyeni, afumane umyeni. Kanti umalume wakhe la babutricks obabuqhophololo kamalume wakhe ukuthi makamqhathe amnike uLeah, uyawuva unenjongo nalapho. Ajika zonke ububukhruku, kwaba yinto ayifunayo kakade. Akwaba kwezi ntsuku zokugqibela singake sihlale kuyawava khe sihlalele le nto kunzima. Kuhlalele le nto kunzima ukuthi ayenzake ndiyibona apha kum yonke le nto. Zawumkhonza uyawuva. As for me and my children, we will serve the Lord. Infaki kweza zizwe besathetha loo nto iphuma kuGenesis 35. Ake siye kufunda uGenesis 35 from verse 23 to 26. Sike siye kube sesiyibhala, ke sizivele ngayapha eBhayibhileni ukuba kuko konke okwamehlelayo, ngoba watshata noLeah. Emveni koko uLeah naye watshata kodwa kunye noRachel. After ephinde wasebenza enye 7 years, sebenze 14 years yonke ukuthi azatshata uRachel. Hayi bani umalume uLukhozi uLabhani, hey. Verse 23, verse 23. Onyana bakaYakobi babeli-12. 23. Onyana bakaLeah nguRubheni owamazibulo kuYakobi, noSimoni, noLevi, noYuda, noIsakare, noZebhuluni. 24. Onyana bakaRacheli ke bakaRachel, lo wayethandwa kakhulu nguYakobi, kwakunguYosefu kunye noBenjamini, babeyi-2 kuphela. 25. Onyana bakaBhiliha, umkhonzazana, ihelpa kaRachel. uRachel kaloku wathi ndathi azibona into yokuthi njena akatholi abantwana. Nalapho yayiyipurpose kaNkulunkulu, nalapho God has a plan. Akafumana abantwana naye uRachel wabona into ukuthi hayibo, ihelpa yam ungcono ifumane abantu kulo myeni wam, at least nam ndibe nabantwana nditeketise. Inoba uLeah wayengangeneki, yazibona ezo zinto, but God had a purpose. Wangena phaya uBhehila, khonzazana kaRacheli, kwaba nguDan kunye noNafethali. 26. Onyana bakaZelipha, unaye umkhonzazana kaLeah. NoLeah wathi nje ihelpa yam mayifumane naye abantwana nalo myeni. uLeah ke yena wayesenawo abantwana, kwakuseyini? It was God's purpose.
ekhontsazana kaLeya kwaba nguGadi kunye noAsheri. Ngabo abo abanyana bakaYakobo awazalelwe ePadani. Baba yintoni ezaa zizwe sizibona namhlanje eziyi-12 naphayana kwi-wilderness mabesuka leyo ezikwakuthethwa ngezizwe ezili-12 zaphuma kuYakobo. Yena wayebaleka ubhuti wakhe ngento engamelanga ubuyenzile kwauyenza kwasekuqaleni oba buqhophololo. Ngewayelindile uyawava kafuna ukuncediswa. Uba kwakuthiwe yena uzawukhokhela, uzawuba nguye ozawuphatha ubhuti wakhe, wayemele into ukuthi ulindile i-plan of God, kodwa akafuna uncediswa. Ayeke ukuba yikruka, ayeke ukuba liqhophololo abesenza amaqhinga ngabo. Masiyekeni amaqhinga, sibe sipetsha sisenzani. Corruption, government. Masiyekeni i-corruption. Uthixo akayifuni i-corruption, lilizwe lelakhe. Uyayazi into azayenza ngeli lizwe. Nawe apho ekhaya phila ngale ndlela, siphile ngale ndlela uyawuva afuna ngayo. Siyeke ukuthi nje sibe sidibanisa ngapha sisenza ubuqhuko. Thixo makasikhulule kula obubuqhophololo, makasikhulule kwezi zinto zongabi nanyani. Makasikhulule kula makhamandela amaqhinga, sibe sisebenza ngamaqhinga, sifuna uwina ngamaqhinga. Asifundeni kweli bali likaYakobo. Ukuthi uYehova wayengabonanga wonke la maqhinga wakhe, wajika wonke la maqhinga wakhe wamenza into ukuthi yonke i-Israyeli iphume koonyana bakhe abayi-12. Intsokolo lena adibana nayo wazisokolisa yena ngokwenza ubuqhophololo, kanti wayebe nomamakhe. Asiyekeni ufaka abantwana ubuqhophololo, sisokolisa abantwana bese sithi mabawine ngobuqhuku. Inensi into esiyasifundela, uYesu afuna sifundele. UYesu lo uthe sifundele ibali ukwenzela ukuthi sifunde. Asifunde ukuthi umuntu onjani nakwasayena uThixo. Asimfunde ukuthi nje unjani. He's a just God. And just shall live by faith, not by sight. Sijonge yena, sithembe yena, sikholelwe kuye. Athe uzayenza uzoyenza. Omnye othethayo into ezinegative, hlukani nazo zinto. Focus apha elizweni lakhe. Usoloko ulifunda i-relationship le yakho naye uYesu Kristu uyimaintain. Lokuze wenze njani, lokuthandaza, sisenze njani, siloko sithandaza, siloko sifunda ilizwi lakhe, siloko simdumisa, sisoloko sinombulelo, simbonge. Umbonge kuyona kanye no-wilderness, umbonge. Ngoku uzakwenza njani? Uzakwenza lena yenze kuNkulunkulu ukhosi. Uzokujonga injongo yakho. Unenjongo ngaloo wilderness. Ungadlali nawe nge-wilderness experience yakho. Soloko uconnected to him. Ngoba unenjongo ngayo. God bless you. God bless you. We love you too much. Jesus loves you. Loves me. He loves you too much. God loves us. You